Der Soldat hat auf seinen Freund geschaut, der neben ihm geschlafen hat. Der ist mit offenem Mund da gelegen. My love, whenever you look into this mirror, think of me and I will be with you. Und aus diesen dunklen Augenhöhlen sind Bienen und Insekten ein- und ausgeflogen. And from one moment to the next, grief buried her and her father like the drifts of snow that fall in the northern mountains of Japan where they both lived. Und er beobachtet, wie der Sommervogel in eine von diesen Augenhöhlen einfliegt und verschwindet.